Nying. Suara banyak. Nying. Jelema to. Ih. Ayo. Oh, Widine nak badil nggih. Mula setok ino cene kene-kene. Ayo. Bang ada ubuin. Yen cang len matador bang amah kene. Apa? Kene ngai. Ngomong ci. Yen ci Bali. Ajak cang da tanem batis, eh. Woi, kemudian orang ci batis mau tanem batis, eh. Wih, sing mau tanem to. Eh, cang ide ken ci. Engken. Ini panggungan paling gede di Bali, di Art Center ci ngigel. Oh. Diolas da ci melecehkan tari-tarian ah. Cang sing melecehkan. Diolas yen ci ngigel majujuk ci. Cang mau majujuk. Masa ci, masa ci uling di mara pesu ci kene ci ngigel. Mas saja majujuk ngigel, majujuk. Majujuk ci. Sikep. Majujuk, majujuk. Baca ci. Coba, coba pulas, coba pulas. Pulas, pulas, pulas. Coba cang milu pulas. Pulas gimana? Pulas, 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 pulas. Berarti tegeh ya dipulas, Nyong. Oh, ngerti, Cang. Berarti pulas apa tegehan? Yen iya ngenar nasi ke samping tadi. Nyong. Engke cara gantungan kunci potongnya. Cang mau petilas, saya baca bagus. Sing ja gantungan kunci nih. Aqua galon. Tominsa walek. Sing ja Aqua galon. Apa? Pulungan. Wah, sing ja pulungan nih. Apa tuh? Onde-onde nih. Apa onde-onde? Jak ama kan ini ama. Sing ja onde-onde, sing ja onde-onde, uyo, uyo. Ama kan. Nah, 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 beling, beling, beling. Dadong, dadong. Dulu. Misi lego bungut. Ah, dadong. Kenapa? Dadong, dadong. Kenapa, Ci? Batisnya jejak. Kadang cang ci kengken, ci lek-lek batis na jejak, Ci. Masa batis nih? Batis. Mu cara jahe mecacah. Prawadan kan, Ci? Jahe, yen ja peneng. Cang iwasen cek ganteng, cang. Ganteng, Ci, engke. Oh. Wanteg ke jaket kulit, abo cunyang. Sing ja jaket kulit tuh. Bungut ci cemis, cang, bungut ci jaket. Ci bang walek. Tawang ci riwayatne nih. Apa? Pidan pelih meli Citra. Wah. Citra white, nak beline Citra black, kat beline kat dini. Mula ja nyang ci jelek, tetep jelek, len cang sing. Engken. Engken. Ci jak telu len. Kamboja. Kamboja. Kambing. Kambing. Eh, mabading kambing. Kambing. Bojog. Yen iya? Ja. Ja apa? Jaya Pangus. Wih. Wih, wih. Engken. Puji, puji. Ah. Yen keto cang milu Kamboja. Nya. Milu Kamboja. Kamboja. Ah. Kamboja. Kamboja. Kambing. Kambing. Bojog. Bojog. Ja. Ja. Jaya Prana. Wih. Wih. Cang milu, cang. Ci, wih, ci. Milu, milu, milu. Wih, ci, ci, wih, ci. Wih, ci. Cang milu, cang. Ah. Kam. Kam. Bo. Bo. Ja. Ka, ka. Keren. Sing. Keren. Keren. Yo, ba, ba, bagus. Bagus, ja. Jangkrik. Cang, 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 eh. Cang, cang, cang. sing milu Kamboja. Sing nyidang ngalihang saih cang. Tetep. Oh. Tetep kambing. Kambing. Cek konyol aku Kamboja kena jenang cimi. Cang ba petilas ya panca bagus. Wéh. Di Abdian Center né ada bagus kencang sing ada. Sungguh tak ada. Wéh. Ada sing ngalih saih dini. Sing ada. Ada. Nyén? Coba. Wah. Aduh. Mimih, dueg sing ngalih saih. Masa kéto jeneng cang? Ini capek deh. Engké cara buah bluluk kenyangnya. Buah bluluk. Apa adanya, Jo? Bluluk. Auto beti, Jo. Apa orang ci mara? Bluluk. Sing capek deh gitu. Capek deh. Ya iyalah, masa ya iya dong? Emang gue pikirin. Ih, Solo gitu, Wot. Ah. Solo. Sing ya gitu. Bener nih, Gap. Ini nya, bakso Solo, Wot, Maman Celeng. Ya. Ini Solo, Wot. Solo, wéh, Wot. Engé. Ujan cing rada gluduk. On? Bumi lung. Bumi dini lah. PKK, PKK yang ngelarang. Oh. Muda-mudi nih. Muda-mudi. Luluh ya, Jong. Oh. Iya, itu balik-balik. Iya, iya. Kau kena. Wéng, wéng, mai wéng. Benci cara ngaukin kuluk. Ngar, ngar. Marerut, majejer, banceh, banceh, marerut. Yong. Macam-macam ke cing orang-orang cang banceh. Cang alung alih pes ada cing. Gitu. Cang alung alih pes, Iksanur cang sega tali, alah, alah, cang alih pes. Pes. Pes apa lah ni, alah? Yé, Iksanur cang kaya ke cang pes sega tali. Ada gitu? Yé, cang digasuman, cang oyong. Sing kéto, sing dadi kéto. Kéngkén. Nih, apa, apa? Wéh, Ngér. Ngér. Né nak lulung, né. Ah, cewek kan ya, boleh. Halo, sayang. Wéh, jeneng. Saya lagi di mana? Potong kira talan nang gitu, orang sayang, Mas. Saya lagi nonton ya? Béh. Oh ya, ada, ada, ada. Ngam, ngam, muah. Woi, penyah. Tuh, lek-lek amah apa, Ci? Wah. Oh, sombong, Ci. Sayang, saya nama kuluk, Ci, nelpon nih. Wah, kuluk nelpon. Cicang uluk-uluk, Ci, mau brengsek, Ci. Wah. Tuh, udah, kayaknya nanti timbal, Ci, tuh. Pasang, Jat. Apa gaé masangnya? Sing bisa masang gebuk aja. Bang Luung itu. Ah, Bang Luung. Bang Bagus. Bang Bagus. Jangan lo bagus. Jangan lo bagus. Pejenang kita kita sama basah. Bagus tuh. Apa nih bagus? Oh. Wih, cara barong, Ci, cara barong. Ci kedagan leng duni. Sing tolih sebet pernah cah jani. Adi debat. Adi debat. Orine cangkal ngayah dini di Art Center. Nak kéngkén sebet, nak kéngkén. Kedelodne di perempatan ditangkap polisi. Cé madan delodne. Tuh. Ih, tuh kaja dan tuh kelod. Oh, ya nak uling Badung, cang nak uling Buleleng, uli Badung, uli Bualu, uli Tonya. Kéngkén, Nyong. Uli Tonya. Celeng, bangkung, alu, tonya. Sing nawang ya bagus. Pokoknya cang tetep ja. Ya. Jaya Prana. Cang ada siapa? Apa? Jaya Pangus. Sing dingeh rina. Cang tetep ja. Ai, jangkrik. Jual anjir. Cocok, cocok. Oh, uling Buleleng. Sangkal tuni oréné selin-selin. Mangda prasida jam 7 sampun kumpul pragina sareng sami kéto. Cang orahanga pragina. Benar apa pragina? Pragina adané. Pragina. Mara orahanga pragina cang ba tersinggung. Jangan tersinggung orang pragina, nak mula pragina adané yén penari. Yén di Buleleng pragina nak ajak ketan megoreng pragina. Nah, nah, rebut tadi. Tuh, jaja begina adané. Pragina. Cang nak sing bisa cara Bali Selatan, kanggoang cang sing ngalah somah di Denpasar, Gianyar, Badung, cang sing nyak. Adi sing nyak. Cang sing bisa bahasa halus. Ngudiang sing bisa bahasa halus, halus. Pisan bawa paha kén Gung Aji. Engkén. Mana cang orang cicing, nak sing dadi di griya orang cicing. Wéh, yan di griya sing dadi orang cicing nak asu adané. Ba cang matakon kén Tu Aji. Engkén, Mbak. Atuh, asu dué pun madué putra kéto cang. Wéh, cicing apa nggih? Madué putra. Wéh, yan cicing sing madué putra, yan biasa, yan jelema mara madué putra, yan cicing biasa buron to panak ya biasa. Oh, yan cara dini biasa mapanak. Panak. Busan bukal manasi dum ajak panitia sing tepuk busan. Engkén. Nggih sareng sami durus sampun ngiun dumun wau mapayas kéto. Oh. Ya, orahina ngiun cang paling alih tali. Tali genong alih tali ngiun. Anggon cang mayunan ku. Ada, né sajan sing bisa bahasa halus cuman ngayan adi puri. Apa madan ngiun? Ngajang. Ngajang, ngajang makan, ngajang lengah. Oh, bahasa halus sajan. Nah. Ada halus nih, Bin. Engkén. Nyaplok. Nyaplok. Itu bahasa halus tuh. Ya, saya cuma jangan antara ada bahasa ngiun kéto. Engkén. Di bidang umah cang Gusti Aji, nanyan Gusti Biang ajeng nak tara ngiun. Men engkén, Mbak. Ning dingeh ci onyang. Engkén. Ih, batak itu nih Gusti Biang rauh mriki sing urab-uraban bunguté ngamah lawar. Bungut apa? Mé, mé, mé. Aja jelema lengah. Ya. Dek tiang raga melajar nang ajagang Bali orang bungut-bungut. Bungut ya aja. Sing dadi nang orang bungut. Mana apa? Yé, apa bahasa halus bungut té? Penyaplok, ah. Hah? Penyaplok. Ya, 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 halus bungut té, halus sang orang. Apa halus té? Bungut. Hah? Batu. Halus bungut té, lameh. Ah, lameh. Ci masih kéto. Jelema wong. Aja masih jelek otokné. Cara ci jelema sing dadi orang bungut ya onyang. Bes panatik ci dadi jelema. Adi kéto. Kalau cara dadi orang bungut. Wah, betara apa orang bungut? Sing dadi. Né malu, né malu. Ngawang-ngawang betara. Nyén orang betara anu, apa orangnya, apa orangnya? Betara dadi orang bungut. Betaranya orangnya bungut. Yé, ida Betara Brahma kada di bungut pohonné melinggih. Wéh. Lén lu bungut pohon itu. Dana Betara melinggih, sing Betara bungut pohon. Bener cang nang orang, ida Betara Brahma melinggih di bungut pohonné. Nak sing ada ida dané ngerosang, ida Betara Brahma melinggih di lambé pohon. Men kéngkén, kéngkén. Yén pohon orang lambé bungut nyi saang ama amané. Kenapa kita wok bungut nyi saang amané? Apa ini? Kasihan dah lu. Ya, ya. Coba tulis. Wéh, tingalin ya. Ya. Bungané. Barak. Bajuné. Barak. Kamané. Barak. Percis cara. Liak barak. Yé. Liak barak jeneng. Sangkal majani ci ngayah mai dini jak nenem. Hah? Uling duni pakrimik ci dini nagih upah ci dini. Sing ngelah lek ati ya namuné. Yan dadi ban da nagih upah. Nang ajegang Bali, ajegang Bali, Calonarang, dini nak meri Sukabumi. Mana apa nagih? Daksina tagih. Daksina benda tunas pang ada uningang kén sesuun ci jumah. Daksina tunas pang ada uningang kén Betara Hyang Guru ci jumah. Mesti adi nunas pipis. Sing dadi. Pis. Men daksina engkén. Pis sing dadi. Daksina pang misi taluh, pangi, tingkih, nyuh, canang. Dur canang mara. Sesari. Sesariné itu apa? Nah, yén daksina sing misi sesari kal kéngkénang uningang kén Ida Betara. Inggih nawegang Ratu Betara, titiang aturang tegteg daksina malarapan antuk sekar akupak sariné apunggal, mara tolih sing misi sesari. Ampura Tu Betara, sesarinya ngebon. Wéh, gawat nih orang sing misi sesari. Yén malu. Napa mamplok pan dibi sesariné? Sing lén to sesari lén. Apa mara tolih siu? Siu sesari nembusan di belakang. Yén cang dadi jero mangku, maan daksina masesari siu, gelem jero mangku, gelem. Jero mangku apa gelem masesari siu? Manipuan ada nak milih cang dadi jero mangku, yén maan daksina pang masesari samastali. Modelné. Adi kéto wayah. Yén ba samastali sarin daksina kayang munyin kleneng cangé lemuh, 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 lemuh. Mana ngomong sesari? Samas, engkén munyin kleneng yén samas. Yén samas jani. Engkén munyin yén samas. Ninir, ninir, ninir. Oké, to jani cara nak gendang nak lingsir. Ah. Yén siu cara busan. Jelek. Engkén munyiné. Sekat munyiné. Oh, sekat munyiné. Engkén munyiné. Lek, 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 lek. Gendang apa munyiné? Lek, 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 jangan. Yén ci suud. Né malu, né malu. Yén di ngejangé. Lék-lék, lék-lék, pantet. Sangkal ci jak papat yén milih jero mangku di olas pang 11. Da milih jero mangku nak cacat sing dadi. Oh, sing dadi, nak buta. Nak wegang jero mangku sareng sami. Nak pécéng, pérot, bongol sing dadi. Duh, dangin umah cangé nak milih jero mangku bongol pilih, eh. Bongol. Nak maturan kucit kunyit pireng. Béh, perawatan. Mana cang matakon ke Nyai malu. Sesari itu apa dan sesari? Sesari. Sesari. Se. Se. Sedikit-dikitnya. Sa. Samas. Ri. Ribu. Nyai matani pipis kali jero mangku. Aing sing nagih sing cang pis. Yé, nyak sesari samas ribu prémané bisa ngaé pila jero mangku nyong. Aduh, nyentuh nak kéto, Nyai. Suud ngomong malu monto. Ngayah magending malu. Perkenalkan nak malu. Oh, perkenalkan diri. Oh. Joang dulu, joang dulu. Adi lulu, ada nyi kuluk deh. Luluk, caplok. Yang ditu ngoyong nyan ceguta nya. Eh, ceguta. Ceguta. Kena cegat, kena ceguta. Betul sih. Nyi pas perawadan kan. Ling pidan nyi sesai ajak nu masih perawadan kencang. Munyin nyilat paling luung gitu. Kéngkén, kéngkén munyin saya. Cerai je umah nyi, eh. Kéngkén. Umah jangan dipeguyang. Men kéngkén ya benar. Ija nyi megaé diseset. Benehang. Men kéngkén. Derai di jumah nyi. Umah tiangé di Peguyangan. Dangen Désa Darma Sabané, lo Désa Lukluké. Adi Désa Lukluké. Eh, takonin tu. Désa Lukluk. Coba kan jani nak ling kapal ada liwat ngangin ada papan. Anda telah tiba di Désa Lukluk. Ada nak orang, Anda telah tiba di Désa Lukluké. Isi sing. Yén maca mara ya benehang. Begini, begini, perkenalkan, ada ni perkenalkan, malu. Main nak ni, main di bapak ni. Dia di pajak tu caplok atas ni. Amat kan ni, ada bungut lingah tu. Saya nyaplok. Uluh. Ah, bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian yang berada di sini yang sudi meluangkan waktunya untuk menonton diri saya, perkenalkan saya adalah artis ibu kota. Ini adalah Adan cang peteng apa lemah? Udah nying adan. Adan peteng lah, adan dua, adan peteng sih, adan lemah sih. Nah, yang adan peteng nyin. Ayu Lili. Wih, yang adan lemah nih. Adan lemah. Hah? Agus Lolo. Wah. Adan. Ya, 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 Bang, ya. Yén pidan berubah nih. Berubah, eh. Yén pidan munyin tutnya ajak jani melenan. Engké munyin pidan. Yén pidan. Nyau. Shit. Béh, jani. Béh. Sing jenu béh. Engkén. Hah? Apa? Begini. Ini perkenalkan wajah aslinya namanya Ayu Saraswati. Dan saya sendiri yang tidak asing lagi adalah Ayu Banyu Pinaruh. Ah. Adi rainan. Bentuk nyantu. Cang madan Wayan Taba Peger Wesi. Caleng. Yén. Tetap Jaya Pangus. Tetap Jaya Pangus. Saya akan menyumbangkan sebuah lagu yang berjudul Sama Bebotoh yang dinyanyikan oleh Dek Uli, karangan Gung Raka Sesidan-sidan. Wah. Gung Raka Sidan, oh, Gung Raka. Ah, tepuk tangan yang meriah buat semuanya. Musik. Mat. Suba tiang orahin, kadi rasa kebes bibi, eh, Ma. Eh, bibi. Bibi, kita nak bibi. Bibi. Pegat angkian, Cai. Ayo, punya ayo. Kadi rasa kebes Bibih mamunyi. Yaning ja kana-kanahang, ngudaka kéné laco tiang laku renang. Nada mamoto. Maju di. Apa orang? Apa orangnya? Maju di. WC. Tadi WC sautnya. Dah menjaga kebersihan. Wé gending cawanan pragat tuh. Jejak WC masaut. Men. Maju di. Tekepin bunguté.